Ai pres lo tren de Meravilha e se mi siáu arrestada a Drap e Cantaron, es per montar au Mont Macaron. D'amont de sei 808 mètres, la montanha dau Macaron dessepara Niça dau país dei Palhons. Fins en 1911 èra una soleta comunautat, mas i a tot bèu just 100 ans se desseparèron en tres comunas: Castèunòu, Vilavielha, Bendejun e Cantaron, onte siam encuei. Adieu, Jean-Pèire. E ben, lo bonjorn. Jean-Pèire Baquier, siás lo president de l'IEO 06. Alors, bessai que podètz m'explicar, i a mai d'una valada de Palhon? N'i a tres, e n'i a d'autres que dion que n'i a quatre. I a lo Palhon de Levens, lo Palhon de l'Escarèa, lo Palhon de Conte e tanben aqueu dau Valon de Laguet. I a doas ribièras que se recampon, alors? Se retròvon aquí, en fàcia, a Drap, e tanben a Niça, e per formar lo Palhon de Niça. E son d'endrechs onte se parla pron la lenga? Ben, segur. Alora, aquí i a una demanda sociala de mai en mai, sabi pas s'es lo fenomèn de mondializacion, mas lu gents de mai en mai demandon de cors de lenga, de talhièrs de lenga, e aquò ne'n fa tot plen plasir, subretot que i a la demanda sociala e la demanda politica. Alora, sabi pas se la politica ven perque i a una demanda sociala, mas, de fach, avèm de mai en mai de cònsols d'aquesta valada que ne'n demandon de durbir de cors de lenga. Mas i a tanben quauquarren que se ditz lo Labèl Òc, qu'es aquò? Donc aquí es per valorizar justament la lenga e de manièra duradissa. E donc aquí avèm demandat a la comuna de Coarasa de faire d'accions per la lenga, per aver lo premier nivèu, cau faire cinc accions en favor de la lenga. Per exemple, cau aver li placas bilingas a l'intrada, lo nom dei carrièras bilingas, mas a Coarasa, lo sabètz bessai, perque siatz anat faire de reportatges, es en òc, basta en òc. E i a un site bilingue tanben. E, bon, i a tot plen d'accions que s'i fan coma aquò, de manièra duradissa. Donc, avèm demandat a la comuna de Coarasa cinc accions, mas n'an ja d'autres en projècte, vòlon aver lo nivèu doi e perqué pas lo tres après. Gramací. Mai sabètz, Cantaron es pas unicament la gara. Vos prepause de descubrir quauquis imatges di pichons escarts que son a l'entorn dau Mont Macaron. Tota la montanha èra Casternòu, mème Bendejun, que faía partit de Casternòu. E après, s'es divisat en tres, donc Casternòu es restat comuna, Cantaron es vengut comuna e Bendejun es vengut comuna. Avant, i anavo a pè, li gents, partivo d'aquí, montavo au Vilar, e dau Vilar passavo da Fantino, e de Fantino anava fin au ruïna de Casternòu, e après anavo a Casternòu. E quant falia de temps? Ah, d'aquí, bon, quora partivo emé li mulas, partivo, li falia, d'aquí, li falia 4, 5 oras per arribar amont, a Casternòu. Èra de vilatges totes petits amèu que non n'i avia, anavau a Cantaron. Cantaron, i avia que lo vilatge. Donc, i avia la Beguda, i avia, mi respècti, lo Saut de Mila, lo Pastre. Cantaron seriá manco lo chef-lieu, parce que i a d'amots que son plus grands que Cantaron. Li gents de Cantaron, quora avion da besonh d'anar a la mairie, per exemple, per faire un papier, èra un pauc luènh, eh? Alora, li gents si son dich, perqué pas si destacar de Casternòu? E l'idèa a fach de camin e en 1911, e ben, Cantaron s'es destacat de Casternòu e Bendejun a fach la mèma caua. Ah, j'ai failli le dire. Lo nòstre atelier, que si sona en francés les doigts agiles, avèm fach li costumes de l'epòca per totes aqueli damas e mème un òme, Mossur lo Maire, si son vestutes au temps de 1900. Super. Per aquò èra un camin, i aviá de taulas aquí, èra pas cimentat, i aviá ren. Aquí calavan mé li mulas fin avau. E aquò èra totes de vièlhas familhas qu'èran aquí dei Conhàs, que sinon li Pastorelli, li Morini, li Carletto. Conhàs, si ditz Conhàs perque a l'epòca i aviá tot plen de conhas, de coin. Es per aquò qu'an sonat lo vilatge dei Conhàs. Ieu mi rapèli d'un jorn que au Vito, que jugava aquí, mon grand-père aviá pris e pilhat una bèla casqueta e èra partit en campanha e rentra a maion e a mon oncle li ditz: «M'an robat la mula, m'an robat la mula.» E mon oncle li ditz: «Mès es pas possible que t'an robat la mula.» «M'an robat la mula, ti diu.» E mon oncle qu'aviá vist que mon grand-père èra un pauc alumat, e son anats en campanha a veire, e ditz: «Dont l'as estacat?» «E l'ai estacat en aquò.» E l'arbre èra brulat, èra porit, e l'arbre es tombat en tèrra. E son descenduts en avau, e au plus bas d'avau, a 80 mètres, i aviá la mula qu'èra bèla, que i aviá pas robat. Aviá estacat aquò a un morçau de truc que teniá pas. E i aviá lo pauvre Jean Elena, qu'èra, trabalhava a l'abattoir. An sortat la mula d'allà, e d'aquí an fach totes li morcèus, an decopat, an fach de saucissons, an fach, s'es pas perduda. E mon grand-père d'aquí a dit: «Tiens, cresi ben que me l'avián robat la mula, eh.» Voilà. E l'an manjada. E l'an manjada. En aquela epòca, cadun, lo grand-paire parlava pas au grand-paire, cau pas que lo paire parle au paire, que lo petit enfant parle au petit enfant. E ieu aquò vòli eliminar d'aquí. Es dur a faire aquò. Encuei, li gents revenon, donc, son pas de gents d'aquí, donc sabon pas tot aquò. Donc arribem encara encuei a faire fèsta. A faire fèsta. Mais faire fèsta, c'est pas faire que la fèsta. I a avant, i a pendent, i a tota la preparacion. Voilà. Li estèlas si meton a balar, nòstre cant monta dins la nuech, ven aquí. Mamzelle Bulle avait un rêve un peu spécial. Pour une bulle, quitter la terre, c'est peu banal. Mamzelle Bulle. Joël Palini, siás lo premier adjunt a la comuna de Bendejun, e aicí, alors, siam pas tan luenh qu'aquò de Niça. Non, siam a 20 quilomètres de Niça, siam dintre la valada du Palhon, situat entre 300 mètres e 650 mètres d'altitud. E voilà, es un bèu país, dont si viu tranquillament a Bendejun. Ensems li dificultats que i a per anar trabalhar. Es tot un melon de pichons escarts, aicí. Sí, i a tant, tant, tant de quartiers, de quartier de Sobran a la carrièra Sotran, a la carrièra de Haus, plen, i a entre 10 e 15 quartiers. Es que li gents trabalhan aicí o van puslèu trabalhar a Monaco, per exemple? Oui, van trabalhar a Monaco, van trabalhar a Niça, a Contes, puèi i a la maion de retraite, qu'es comunala, que i a quand même 55 emplois. Tant qu'aquò. Donc, ouais, ouais, tant qu'aquò. Donc, après, les gents van trabalhar, remontar au vilatge. Es que se pòu dire qu'es un pauc la banlèga de la vila? Podèm dire aquò, oui, podèm dire aquò, perque les gents van trabalhar, van far les courses, mais bon, i a aussi Contes en avau, que i a totes les services en avau, ouais, i a les services medicaux, les sports per les enfants, i a tot. Fa partit de la comunautat de comunes dau país de Palhon, dont nautres fèm partit. E i a tanben la question d'identitat dau país, qu'es ligada un pauc a la lenga. Avètz fach un concors tanben. Podètz m'explicar un pauc çò que s'es debanat aquest an? Les anciens aquí racontan toujours d'istòrias dau passat. D'ailleurs, avèm fach e anem faire una veillée de Noël per racontar tot ce que s'es passat despí antan. E avètz tanben fach un concors de fòto, non? Avèm fach lo concors de fòto, l'exposicion de fòto, avèm fach l'istòria de Bendejun, despí per lo centenaire, e tots les gents, les anciens, an parlat, an parlat ensems les joves, e avèm fach la cançon finda per lo centenaire, que si sona A Bendejun, cantat per les enfants de l'escòla. Tot aquò fa que les anciens e les joves si retrovan e fa ben viure lo país. Avètz justament parlat dau centenari, mai vos prepause de regardar quauquis imatges, perque la camèra de Vaquí èra presenta au mes de junh, quora se debanava un conseu municipau tras que particulier. L'introduccion d'aquel conseu municipau serà dicha en francés e en niçard, e cresi ben qu'es lo premier còup que si passa ensin. Lo niçard, nòstra lenga matèrna, es usada aquí dins lo respècte de la tradicion republicana e dai usanças dei ancians. Ce conseil municipal, comme je le disais en introduction, est très important puisqu'il s'agit ni plus ni moins de statuer sur l'avis de notre commune concernant le nouveau schéma de coopération intercommunale que monsieur le préfet nous a soumis. Aquela deliberacion es d'importança e pòrta sus lo projècte departamentau de cooperacion entre la comuna establit per mossur lo prefèt per tot lo departament. Et pour terminer dans la délibération, nous acterons, en ce 25 juin 2011, la naissance officielle de la commune de Bendejun, scission avec Châteauneuf-Villevieille, le 25 juin 1911. Aquela deliberacion dau 25 dau mes de junh 2011 onora finda la naissença de la comuna, lo 25 junh de 1911. Avèm augut l'idèa de faire una cançon. Aquela cançon, li paraulas son pas fachas per un bendejunien, mas son fachas per un òme qu'es un poèta, Jean-Pèire Baquier. La musica d'aquela cançon es estada facha per Jean-Louis Ruff, musician de Bendejun. Es lo premier còup qu'avèm 100 ans. Si passa un còup, si passa un còup, avèm fach lo maximum per que siguèsse ben. Avètz vist, i a d'enfants, i a de personas d'un certain atge, tot lo monde a trabalhat per aquela ocasion. I èra una parròquia per Cantaron, Casternòu e Bendejun. Après, i èra vengut d'istòria administrativa, èra tròp luènh, volèm la proximitat, e alora avèm fach, a durat 25 ans. Èra un consèu coma dins una autra comuna, mas avèm eu paur d'èstre englobat de Niça, la metropòla de Niça. Es important perque avèm, volèm dire que siam d'acòrdi per restar la comunautat, comuna dau país dau Palhon.